Nii, küsimus siis värvimisest või värvide kihtide peal paiknemisest, et kellel siin on nüüd mõni see põnev joonis, no see vist sellel ei olnud küll need kihtide peale pandud, ma vaatan, millisel olid. Näed, nüüd esimese hooga nagu ei tulegi meelde, millisel see kihtidega oli see värvide teema lahendatud, aga no kui ei leia, siis ei leia, et vaatame siis näiteks seda sama, mis me ise tegime või mis mina tegin, eks. Et tegin siis eile viimases hädas siis selle viljapuu ja selles joonises, kuna see on siis nüüd tehtud otse selle template'i peale, siis siin kiht ei ole, et kihtide nimekiri peaks avanema siit Omer Ribboni pealt layersite aknast, kus üleval on siis 0 ja et vaikimisi siis AutoCAD teeb ka ainult selle 0 kihi ja kõik ülejäänud kihid tuleb siis ise juurde teha. 0 kihti ei saa ära kustutada ega ümber nimetada, et see 0 kiht jääb igal juhul. Nii, et nüüd ettepanek tuli siis selline, et teha eraldi kihid selle, nii mul on see plokiks tehtud, ma lasen ta õhku, et ta ei oleks plokk. Et teha siis eraldi need kihid selle aastaaegade järgi näiteks. Et siis tuleb otsida üles siit sellest layersite aknast see kõige suurem ikoon, mille nimi on siis Layer Properties. Ja see Layer Properties Manager alguses on niisugune pisikene aken, võib seda siis suuremaks venitada, kui peaks vaja olema. Ja filtreid meil siin praegu vaja ei ole, et filtrid võib kinni panna. Et kihil on siis nimi ja siis on tema staatus, et omadused. Et omadusi on siin päris hulga ja me vaatame kohe kõik need omadused ka läbi, aga kõigepealt alustame sellest, et teha siis üks või siis mitu oma kihti. Et kihi juurde tegemiseks on siis siin olemas üks ikoon, paberihunik päiksega. Kui sinna peale klikata, siis küsib ta esimese järjekorraga meil kihi nime, et siia võib siis näiteks panna siis, ma teen ühe kihi näiteks tüve jaoks ja siis teen teise kihi, teen suvine ja siis teen sügis. Ja talve puhul võib siis tegelikult üldse kinni panna, et polegi vaja midagi selle layer 1, ma kustutan ära, delete layer. Ja. Nii, ja kiht siis kihi omadusi vaadates, et nimed olid siis tüvi, sügist ja suvi, et kiht võib olla siis sisse lülitatud, seda näitab siis seda, kui see pirm põleb. Siis tabalukk näitab seda, et kiht läheb lukku, siis seal muudatusi teha ei saa. Ja päike näitab seda, et see kiht on praegu sulatatud, kui siia päikse peale klikata, siis tuleb lumehelbeke, siis näitab, et on külmutatud, siis on samamoodi, et ei saa muudatusi teha ja ei ole ka see kiht nähtaval. Nüüd kiht võib siis ka olla selline, mida ei trüki, et kui mingid abijooned joonise peal on, siis sellele võib panna omaduse, et seda ei trüki. Ja mis siis meie jaoks kõige tähtsam on see, et sellel kihil võib olla värv, et siis kui ma siin nüüd suvist lehestikku ette kujutan, siis see on juba niisugune küps roheline. Ja sügisene lehestik, siis kui mul siin on viljapuu praegult, siis on ta mingisugune niisugune pruun, milline see ilus pruun on.
kõige rohkem meenutab siis seda sügist. Nii et tüvele võib panna värvi, aga ei pruugi panna, et see tegelikult must värv sobib väga hästi selle. Ja kihil võib siis olla ka määratud eraldi joonetüüp. Me joonetüüpe siin väga ei kasuta, erinevaid ei ole nagu väga vaja. Ja joone jämedus, et jällegi meil siin hetkel selle puu juures joone jämedus ei ole ka nagu teemaks, et vaikimisi joone jämedus on 0,25 millimeetrit lihtsalt teadmiseks. Ja siis võib muidugi määrata läbipaistvuse, et kui me siin lehestikust räägime, siis lehestikule võib ju panna mingisuguse läbipaistvuse, et oleks nagu edevam, et näiteks 50% läbipaistvust, siis jäävad asjad näha, mis seal all on. Mis asi see on? Ei ole äratus, mingi kõne, aga väga veidralt numbrit. Kas numbrit ei ole olemas? Mingi 1-3 midagi niimoodi algas. Nii, plot style normaalne tähendab seda, et ta trükib selle värviliselt, nii et kõik on väga hea. New viewport freeze, seda pole teil vaja praegu teada. Nii. Nüüd see, milline kiht on parasjagu jooksev, seda määrab siis see, kus on linnukene, et kui ma tahan näiteks siin nüüd suvist lehestikku teha, siis topeltklikk selle suve kihi ees teeb siis selle kihi praegult jooksvaks ja näete siia ülesse kihtide nimekirja tuli ka see suvi, siis tuli nii-öelda nähtavale, seda, et suve kiht on kasutusel praegult samamoodi siis propertiste aknasse vasakule. Nii, kui ma nüüd selle layer properties manager'i kinni panen, jääb suvekiht aktiivseks ja ma saan siis värvida siia suvise lehestiku panna. Ma tahtsin küll solidiga panna, et kihiga ühte värvi, panen siin by layer. Nii, ja vaatan siis, kas ma saan korraga ära värvida. Tavaliselt hästi ei saa korraga, et mitmes järgus värvime. Ühe järgu tegin ära ja siis teen teise järgu, et panen selle teised need laigud. Siin natuke läheb aega, loodan, et teil aega on. Et kõik need augud läbi klikkida. Et õnneks ma tean, et need augud on kinnised, sest ma olen nad ise joonistanud. Et seda hirmu ei ole, et mõni auk äkki lahtine on. Nii, suvine lehestik on olemas. Nii, kuna ma nüüd olen hullult laisk inimene, siis ma kopeerin need, võin isegi lausa klipardile kopeerida, ega mujal eriti ei saagi. Panen baaspunkti 0,0, nii ja vahetan kihi ära. Lähen nüüd sügise peale. Ei, vabandust, praegu mul oli asi valitud, sellepärast ei tohi kihti vahetada, muidu ongi sügise kiht. Nii et panen nüüd suvekihi. Panen nii, aga ma mõtlen, kui ma past teen, ta tuleb samale kihile. Ja, niimoodi ei saa. Okei, juhtub vahel, et lähen ise ka sassi, et ma pean tegelikult tegema selle koopia siia kõrvale hoopis, ütleme näiteks 1500 kaugusele, siis ma tean. Nii, et selle hetsi ma panen nüüd sügise peale. Nii, see on sügisele. Ja kui ma nüüd selle tagasi nihutan sinna 1500,
Nii, abimehi ei ole, jah. Ma ei tea, kuidas ma Mina võtsin välja. Nii, nüüd on siin 2 üksteise peale, et kui ma panen suvekihi panen kustu, siis jääb sügisekiht. Ja kui ma suvekihi tagasi toon, siis on suvekiht. Ja kui ma tahan talvekihti, siis võtan, panen need sügis ja suvi mõlemad kinni, siis on mul vaisjale joone oleks pidanud panema ka kuhugi. Aga see on 0 kihi peal, selle ma saan ka kinni panna. Aga mis me saab tõsta? Tüvi oli ka praegult, vabandust, 0 kihi peal. Ja ma saan tõsta küll, jah. Tõsta ta sügisesse või suvesse. Ja kas ma pean kopeerima teda, et mõlemasse. Kihi peale tõsta. No jah, mõlemisse. Vahet pole, kuule sellel, kui ühel ei ole näha. Nii, et nüüd on siis talv meil. Et ühesõnaga sa teed ühe vaate ja siis vastavalt sellele, mis sa sealt paned, siis selle hooaja istutusala sul tähtis on. Ja kui ma nüüd sügise panen jälle jooksu, võtad veel lahti selle kihi, siis on mul sügis, panen sügise kinni, teen suve lahti, siis on mul suvi. Siis võib olla, et mõnes kihis teda ei olegi. Kuidas seda märkida, et sellel taimel on see kiht, see, mis sul on aktiivne, lähed home'i ja vajutad selle home ja võtad selle layeri sealt üle, mis ta nüüd tahab, et ta oleks. See linnukesest lahti. Ja kui see on sul suvi, siis panegi suvi. Ja, juba ongi väljas järelikult. See oligi sul seal kihi peal. Aga hea küll, kui ma ta ära muudan, nüüd tuleb, siis tuleb ta teist värvi, eks ju. Aga kuidas ma ütlen, et selle... Aga seda saaks juba nii, et mitte sa ei kopi seda hätsi, vaid paned mingi paileieriga, et see on see hätsi värv või? Ma paningi paileieri, jah. Jah, aga miks sa siis kopisid seda veel? No, hea küsimus, miks ma kopisin. Et kui ma oleks pannud lihtsalt... See oli ainult ühes kihis, jah, sain. Ei, no tähendab, muidugi saab muuta niimoodi, et ma muudan lihtsalt seda... Hätsi värvi panedki paileieri. Jah, et kui ma muudan selle kihi värvi, et siis muutubki see viirutus ka. Kas tulemus on sama enam? No, ütleme nii, et valikuvõimalusi on isegi rohkem. Jah, ma praegu muidugi ehmatusega avastasin, et mul on siin mingisugune värv, kus see värv siia sai. Et aga õnneks siis see töötab endiselt, et kui ma välja lülitan need. Ja noh, see on siis üks kihtide kasutamise võimalus, et kindlasti on neid veel. Aga see, et ta sinna kihti tekib, ongi läbi selle, et mul oli värvimise ajal see kiht ja need, mis ma siis ära sellel hetkel värvisin. Ja see, mis sul siin ees oligi, siin midagi teed joonistad, kustutan teha, see kõik on sellest siis ja näed, kui nüüd selle väljas paneb peistu, siis näed, läks ära sellest.